Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae pobl cenhedloedd y Deyrnas Unedig wedi gwirioni ar goffi. Rwy'n ni'n yfed 1.7 biliwn o gwpanau o goffi bob blwyddyn, swm anhygoel. Mae'n fusnes llewyrchus iawn i'r miloedd o siopau coffi, ond bod gennym nifer fawr o siopau coffi annibynnol, y tri mawr yw Costa, Starbucks a Caffè Nero. Ac mae'r tri ohonyn nhw'n ceisio ennill ein teyrngarwch i'w brand. Felly maen nhw eisio sicrhau bod y profiad o ymweld â caffi yn un da bob tro, a'r coffi o ansawdd uchel bob tro. Mae hynny'n allweddol. Maen nhw'n gwybod y bydd nifer ohonom yn ymweld â siop goffi o leiaf unwaith yr wythnos, a maen nhw am wneud yn siŵr bod ein harian yn cael ei wario yn eu siopau coffi nhw yn hytrach na rei eraill. Os gawn ni brofiad da yn eu siop goffi nhw, y gobaith yw y byddwn ni'n dod yn gwsmeriaid oes. O ran yr eglwys, pam fydd pobl yn cysylltu â ni mwyn holi ynghylch cynnal priodas, bedydd neu angladd, dyma gyfle mawr i ni. I rai ohonom sy'n weinidogion yn yr eglwys, mae'r cyfle yno nid yn unig i fod yn rhan o fywyd y person neu'r teulu hwn am un gwasanaeth, ond i greu cysylltiad sy'n para ar hyd ei bywydau, ac yn ei harwain i gysylltu â chariad Duw a phobl Dduw. Bob dydd mae yna bobl yn ffonio ac yn holi i'r eglwys am gymorth. Mewn diwylliant sydd â chymaint o ddewis ar gael mwyn helpu pobl i nodi digwyddiadau mawr bywyd, boed yn briodasau, yn enedigaethau neu golli rhywun maen nhw'n ei garu, does dim rhaid i bobl ein ffonio ni, ond maen nhw wedi dewis gwneud hynny. Ac mae'r dewis da ni yw croeshawu, a mynd gyda nhw ar y daith honno. Dyma'r bobl y gallwn ei galw'n Cysylltiadau Cynnes. Meddyliwch am y cyfleoedd i gysylltu â phobl sy'n deillio o'r digwyddiadau bywyd hyn. Mewn priodes, y cyflau gorau i greu perthynas yw gyda'r priodfab a'r briodferch. Ond byddwn yn dod i gysylltiad â llawer mwy o bobl wrth gynllunio priodas, ac ar y diwrnod mawr ei hun. Y teulu agos, y gwas priodas, y morynion, y ffotograffydd ac ati, ac ar ben hynny, y gwesteion priodas wrth gwrs. Yn yr un modd, gyda bedydd, mae yna bobl allweddol y cawn gyswllt â nhw. Wrth gwrs, plentyn sy'n ganolog i'r digwyddiad hwn, ac fel arfer, ond ddim bob tro, mae yna ddau riant. Erbyn i chi gynnwys y rhieni bedydd, ac o bosib aelodau eraill o'r teulu agos, mae yna gyfle i greu perthynas ag o leiaf 6 i 10 o bobl. Ac, unwaith eto, dyw hynny ddim yn cynnwys y rhai sy'n dod i'r bedydd ei hun. O ran angladdau, dyw I ddim mor hawdd adnabod y bobl allweddol. Weithiau, fydd na neb ar gael i siarad â nhw o ran gwneud y trefniadau. Ar adegau eraill, mae'n bosib y bydd 20 o bobl I gyd yn eistedd mewn un ystafell fyw pan fyddwn ni'n ymweld â'r teulu. Ond, bob tro y byddwn ni'n ymweld ac yn cysylltu â phobl ar yr adegau allweddol hyn yn eu bywydau, rydym yn dechrau perthynas â nhw. Dyma ein cysylltiadau cynnes ni. Dychmygwch, bob tro y byddwn yn siarad â nhw, ein bod yn ei weld fel cyfle i'w arwain ar daith a fyddai'n newid ei bywydau. Taith sydd ddim yn dod I ben gyda mynychu un gwasanaeth yn yr eglwys, ond sy'n hytrach yn ei harwain at newid yn ei bywydau trwy glywed newyddion da cariad Duw trwy Iesu Grist.